Durante fulan Janeiru tinan 2025 ne'e, tránzitu konsege hatama reseitas ba kofre Estadu hamutuk 68.111 dolar amerikanu. Totál orsamentu ne'e mai husi selu koima infratór sira, no husi orsamentu sira-ne'e fahe ba parte rua, reseitas ho taxa husi liña fronteira sira. Utiliza dadus reseitas husi somando 14 munisípiu. Totál reseitas ne'ebé maka ita konsege hatama ba iha Kaixa Estadu maka hamutuk 68.111 dolar amerikanu. Husi 68.111 dolar amerikanu ne'e, ita fahe ba rua, iha reseitas maka iha 50.487 dolar amerikanu, no mós taxas iha fronteiras tolu ne'e, nomeadamente ba Batugade, Motamasin, no mós Oekusi ne'e, hamutuk 17.724 dolar amerikanu. Agora, totál evidénsia ne'ebé maka ita konsege apreende iha territóriu ne'e, iha fulan Janeiru ne'e hamutuk 1.682 evidénsias. Ne'e kompostu husi kareta governu lima, transporte privadu 1.029 transporte privadu, no mós transporte públiku maka 121 transporte. No mós ita konsege, iha fulan Janeiru ne'e, ita konsege prende dokumentus hamutuk 554 dokumentus. Iha infrasaun, iha infratores sira-ne'e, ita konsege, infratores sira-ne'e konsege selu iha banku ne'e, maka hamutuk 1.340 infratores. Ora, hirak ne'ebé mak seidauk selu ne'e, maka hamutuk 369 infratores. Ita espera katak iha fulan Fevereiru ne'e, infratores ne'ebé mak seidauk selu ne'e atu bele selu tanba ita sei foti dadus sira-ne'e para atu kanaliza ba iha Diresaun Transporte DNTT, atu bele, neste momento, blokeia sira-nia be dokumentu, sira-nia karta kondusaun, hodi nune'e para sira labele iha abitua, tahan tiha, por ezemplu, tahan tiha Aileu, depois sira bá foti fali deklarasaun be lakon nian ne'e iha eskuadras ou iha munisípiu sira seluk. Tanba ne'e maka iha 2025 ne'e ita sei trata ne'e rigór, ita sei trata ne'e rigór para hodi bele naseera. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.